Speaker rusak, speaker putuih. Samo iyo oi manyo kini yo, kini lai itu bana. Oh, sakali dulu, bismillahirrahmanirrahim. Dek lai sigalang juo, giliangkan ka sigalang lapiak bainti, kandak dari Mak Datuak. Dari Mak Balando Tigo Bagaro. Ucapan salamaik malam, salamaik bagurau samalam suntuak kabake mamak jo dunsanak nan lai hadir. Ketek indak sabuik namo, bukan indak tibokan gala. Dalam beko salam, Mak Balando Tigo Bagaro. Giliangkan ka sigalang lapiak bainti. Sigalang lapiak bainti, aniak ipa nan mamintaknyo, oi mamintaknyo, oi apian. Walau tak langsuang jo si Dewi, kisah nan lamo bi kana jiwo, oi kana jiwo bi malano. Oh, Mami. Nan saleruak samo jo Mak Balando ko Putra Pajar. Dek samo, ayo, pambacaan lagi ko, nan iyo je lah urang itu baliak. Ucapan salamaik malam dan salamaik bagurau samalam suntuak kabake mamak jo dunsanak nan lai hadir. Ketek indak sabuik namo, bukan indak tibokan gala. Dalam lingkungan salam, Mak Ame, Mamak Samuyapi, Mak Baruhun, jo kakak Mak Jemari, sarato rombongan bakal nan duduak di kursi panjang. Ya. Oi Mak Ame kan lai datang, Samuyapi nan lai pulo, Jamarun nan baitu pulo. Kami kaden lai rantang panjang, Mak Ame, oi nan baniaik mamutuihnyo. Oi mamutuihnyo lai kanduangan. Ande-ande lapiak bainti, baitu kandak samalam ko, oi samalam ko Mak Ame yo. Ilang kubua lapiak dinanti, nan parangai di mato juo, di mato juo dak sakali. Muhammad Dayat Sutan Betawi, Sekarang Jalan Demang Agus, salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak di Tribun Bukiak Panjang. Dek panjang kan lai datang, oi Bang Dayat kan ado pulo, Papa Mama tu lai tibo. Sungguah baliak tampek sayang, urang nan lamo usah lupo, usah lupo urang tuo. Oi malaki nan jauah datang, anu nan